hüppõngad. Kõige siuke lihtsam, millega alustada. Ja see jala peal, seal paelad on sellega võib tabama. Hüppe liiges hoitja või see jalg hoitja on fikseeritud tuge. See hääl, mis palli vastu jalg minnes teeb, ei ole plönts. Plönts. Hääle kirjeldus. Plönts. Väliskülg, üleaste, teine väliskülg, sama jalg üleaste, parem, üleaste, parem, üleaste. Äkki läheb teist korda veel? Tehke alguses rahulikult, jah. Väliskülg, üleaste, teise jala väliskülg, jälle üleaste. Üleaste, nüüd kohe vasakuga välis ja üleaste jälle. Jah. Tantsuge on kavas. Jah, üleaste, jälle parem väliskülg. Jah, just. Jalge ja indi tiga väga jaale. Väliskülg, üleaste, väliskülg. Juba läks, üleaste on täiesti üleliigne minu jaoks. Lükka pall mitte otse, aga lükka pall külje peal. Sul on juba valk jäänud, kus puud on vaja. Siis on lihtsam üleaste. Sa ei trenni hiljast, jah? Jäänud trenni hiljast. Pernoomi, aga mingi teid viinimesi on. Lihtsalt tund varem peal. Jah. Tuleb õigel ajal tulla. Ja treener ja kõik teised olid varem kohal. Kübor. Mis asi? Kübor. Kübor. Kübor, jah. Jääme kübor juurde. Läks pall läks otse ise. Aga proovi niimoodi, et pall liigub vasakule. Paremale. Vasakule. Proovi sama asja ise küll. Ise küll. Parem jalg, vasak jalg. Seda, sellest on aga rohkem.
jalaga tõmmata. Pool küljega juba lähed. Ühe jalaga kogu aeg. Samm ja tõmbad. Välja tuleb, võite väikse jooksusammu juurde panna juba. Nüüd töötate jalgadega ka, muidu ainult näpude pea ja kätega. Proovige mõlema jalaga tõmmata niimoodi. Kui sa lähed, kükma. Ühe jalaga ja siit pärast teisi. Tee korra veel, palun. Nii. Ehk siis pall paremale läks nii peretet. Pall läheb paremale, siis teete vasakuga löögi vette, tõmbate tallaga tagasi ja vasaku jalaga viite palli vasakuga. Pall läheb paremale, siis teed vasakuga löögi vette, tõmbad tagasi ja viid palli vasakuga. Siis teed paremaga vette. Sama liste kui sidupidur taas. Automaatkastiga on siin pooled, ma vaatsin. Selle pärast sa tahtsidki teha, et tee pool, eks ole? Ma pean jälle peab teisi noomima, et ega ma olen ilmselt ühe kõige vanema autoga siin praegu. See on ju palju seda... Ja ikkagi manuaalkastiga. Palju rohkem oskusi nõuda, eks ole? Autoga sõitmine. Vanema autoga. Aa, seda küll, jah. No. Pojane, et ka ei tööta, siis vahepeal no, meeldib põne. See on keeruline. Nii. See oli keeruline. Ja. Siis tuleb üks keeruline veel. Nii. Lükkad palli liikuma. Nüüd teed vasaku jalaga. 360 graadi. Ehk kui tema on vastane, eks ole? Ma lähen, teen blokin ära. Vahepeal keeran selja. Ehk ta astub, palli liigub. Astud vasaku jalaga. Palli liigub paremale, eks? Nii, palli liigub paremale. Vasaku jalaga astun. Tokkin ära. Kogu aeg liigud edasi. Pall liigub jälle nii-öelda siksakis, aga kogu aeg liigud. Võtad ühe suuna ja vastas ära peale. Liigud ühes suunas. Paremaga blokki. Pole. Kasab jala siia palli ette. Nii, katad ühe selle ära. Tõmba. Sama asja parema jala minu ja palli vahele. Jälle. Ja tõmbad sinna poole. Nüüd on sama asja vasakuga. Ja sa liigud kogu aeg, kui sa oled sinna suunas. Ja üks palli kahe peale, aga võtke, et siuksed, kes on ilma, mina võin sellega olla paaris. On kõigil paarilised. Kellel ei ole käsi püsti, kellel ei ole. Nii, on seal. Ja nüüd on sööduharjutus. Natuke vähe pikem vahe. Sööduharjutus, söödatakse sise küljega, on ju. Sööd on parema jalaga, sööd palli niimoodi, varvas vaatab sinna. Pall läks. Proovige alguses lihtsalt sööta. Kahe puutega, ühega peatad, teisega söödad. Jah. Tallaga proovida. Pall läheb. Jalg läheb pallile järgi, kui ma söödan, siis see jalg läheb samas asendis järgi. Põhjus kui kõlki. Nagu kõlki, jah, kus kõlki näinud. Pane vahepeal või peatud palli kindlasti jala maha panna vahepeal. Okei. Võtke, lükake pall, kui te palli kinni peatate. Pall ei tohi olla teie all, siit on üle raske lüüa. Pall peaks olema teie ees. Ühe jala laba pitkuna. Toe jalg läheb palli kõrvale kohe. Teine jalg on palli kõrvas. Ma löön paremaga vasak jalg on siin palli kõrvale, siis läheb kulgeks, kui ma pidi kõvera. Proovi teise jalaga ka. Kõrgi peab nagu minema natuke kui kõvera. Võtlige, et ma pean ka koodi. Teine käsi on ju kõver. Proovige ühe puutega. Kogu aeg palge vedasi, kui võite lähemale tulla ühe puutega. Parem jalg, vasak jalg.
mõni küsimus. Sul on kohe aru saada, et on suuri pedaal olema. Loogiline. Seda lastele õpetatakse alles siseküljega palli lööma. Siseküljega jalgpalli saate see täpselt sööta. Kui lastele õpetatakse, siis teaks põhjalt. 12 tanda keskel on koolused üksed. See vahedega. Kolmas minut. 100 000 on teide püüdidel. 15 pidi maksma. Mänguseis on viigiline, aga te peate kindlasti võitma. No pressure. Jah, mõtle koonuste peale. Kui hea või ettevõttes võime, see võime. Väga hea. Noier on paremas. Noier? Kohal ma. Noierile ma läheks selja taha ja vildime. Kaalma, see tekitab pinge, saad aru. Rahvas vilistab ja kukkab. No, sülle. Võitja on selge. Võitja on välja. Et meil on teile mõned tänumeened. Aitäh! Tänan!